Witam Was serdecznie w mojej kuchni, tym razem o poranku, a nie wieczorową porą, jak to zwykle bywa. I biorę się za przygotowania, za mielenie, za rozdrobnienie do kolejnej kiełbasy. Generalnie wykonana będzie szynki, mam takie dwa ładne kawałki, jest tutaj tego wszystkiego szynka i boczek razem 4,5, przy czym boczku jest 900 gramów. Boczek też taki chudziutki, jak widać. I można byłoby tą kiełbasę nazwać kiełbasą szynkową, gdyby nie to, że taka nazwa raczej jest przepisana do kiełbasy grubej, a ja ewidentnie chcę wykonać cienką. Cienką i suchą. W najbliższym czasie spodziewam się, że tak powiem, trochę przemieszczania się autem i dobrze jest wtedy mieć pod ręką coś, żeby sobie przegryźć, przekąsić, jak to mają być wielogodzinne drogi. No ewentualnie można się zatrzymywać, jeżeli jest taka potrzeba, żeby odpocząć, zatankować czy coś tam. Albo naładować samochód, jak ktoś elektrykiem jeździ. No ja tej potrzeby miał nie będę. Będą to raczej dość długie przeloty, ale nie na tyle długie, żebym musiał jakieś większe przerwy robić, więc kiełbaska taka do podgryzania będzie dla mnie idealna. Mogłyby to być kabanosy oczywiście. Ja sobie zrobię taką właśnie kiełbaskę w jelicie wieprzowym, porządnie ususzoną, z charakterem, bo po pierwsze, w związku z tym, że jest podsuszona, to raz, jest dużo bardziej trwała od normalnej. Mówią soczysta kiełbasa, ale soczysta kiełbasa warunki podróży słabo znosi, a sucha radzi sobie z tym doskonale. Ma być też charakter, czyli pełnia smaku i takiego wyrazistości, żeby oprócz zaspokojenia głodu, żeby dawała jeszcze dodatkowe emocje pobudzające właśnie tą witalność. No i trzecia rzecz, kiełbaska sucha ma to do siebie, że jak ją się wrzuci do brzuszka i ona tam dostanie tej wilgoci, popije ją się wodą, czy też to, co już wcześniej tam mieliśmy w sobie, to przybędzie jej trochę objętości, wypełni nam brzuszek i starczy na długo. No i taki jest właśnie cel moich działań, takie coś sobie przygotowuję. Kiełbasa będzie generalnie grubo rozdrobniona. Ja co prawda skroję te tłuszczyki z zewnątrz i to zmielę na drobnym oczku, ale tego nie wiem, niewiele, naprawdę niewiele. Tu będzie resztę. Boczek zmielę na siatce 8 mm, a pozostałość puszczę na szarpaku, więc to będzie dość szybka robota. Sitka, 8 i szarpak mam przygotowane. Przygotowałem też przyprawę. Powiedziałem, że ona powinna być też wyrazista, więc jest u mnie po 15 gramów na kilogram daję, czyli 65 gramów soli, to jest pół na pół zwykła i peklująca. I teraz tak, tło będą stanowiły tutaj łyżeczka kozieradki, pół łyżeczki tymianku, pół łyżeczki kuminu, dominację dwie porządne, kopiaste łyżeczki pieprzu czarnego i łyżeczka mielonego czosnku. I do tego wszystkiego dodaję całe ziarna gorczycy. I tu się waham, bo na razie sobie przygotowałem 2, ale kusi mnie, żeby dać 3 kopiaste łyżeczki. Ja się jeszcze zastanowię, możecie dać znać w komentarzu, czy wy byście dali 2 czy 3. Ja to sobie wsypię, wyrobię, zobaczę, jak to będzie wyglądało i prawdopodobnie dodam tą 3, ale o tym dowiecie się na końcu. Teraz możecie typować. Może dalibyście więcej. Pewnie będą też tacy, którzy w ogóle by nie dali, ale skoro charakterem tym głównym ma być pieprz i czosnek, to będzie ten główny smak, a gorczyca będzie takim jeszcze dodatkowym akcentem właśnie posmaku musztardowego, goryczkowego, że będzie się jadło, trafi się na ząb, rozgryzie i to jest takie jeszcze, co też za kierownicą dobrze zrobi. No, po co więcej gadać, biorę się za robotę. Odkrawam zamaszyście tłuszczyk i mielę go drobno.
Boczek mielę na sitku 8 mm, a resztę na szarpaku. Przyprawiam i mieszam. Na koniec ubijam i chowam do lodówki na 12 do 24 godzin. Aha, co z gorczycą? Dodałem i to sporo. Późnym wieczorem ponownie zajmuję się mięsem. Wyrabiam je i dodaję szklankę wody. Gdy uzyskam spójną mięsną masę, ładuję na dziewarkę i napełniam jelita wieprzowe. Tworzy się kiełbasa. Skręcam w długie pętka. Nakłuwam i rozwieszam w celu osuszenia kiełbasy i osadzenia się farszu. Następnego dnia z rana dosuszam ją w wędzarni i wędzę czereśniowym dymem w 60 stopniach. Dym pojawia się po kilku minutach i szybko gęstnieje. Trzy godziny później. Piękny kolor, prawda? To zasługa dobrego wysuszenia, czereśniowego drewna i pięknego słońca. Instaluję sondę termometru w pętku i dopiekam już bez dymu w 100 stopniach Celsjusza. Do osiągnięcia wewnątrz 67 stopni. Kiełbasa gotowa. Można, a nawet trzeba spróbować na gorąco.
piękny przekrój. Na tym etapie jest bardzo soczysta. Pachnie fajnie, soczyście, dość gorąca. Musiałem na widelec wbić, bo paluszki trochę poparzyła, no ale podpiekana w 100 stopniach. Trzeba spróbować. Gorąca kiełbaska zawsze jest dobra. Yum. Muszę uważać, bo nawet w usta parzę. Kropeczki gorczycy widać, są, ale do tego jeszcze wrócimy. To oczywiście degustacja na gorąco. Ta kiełbasa ma być sucha, no i pokażę ją, jak będzie sucha. Ale nie mogłem sobie odmówić przyjemności skosztowania na gorąco. Pychotka, pychotka. Do zobaczenia za Waszą chwilę, a za moje pewnie tydzień, 2 tygodnie. Na razie. Pierwsze 2 dni suszę w temperaturze pokojowej i tak wygląda na koniec. Potem przenoszę do chłodnej spiżarni 10-12 stopni, do czasu aż wyschnie. Piękny, słoneczny dzień za oknami. A ja niestety niespecjalnie mogę z tego korzystać, bo ledwo co wychodzę na prostą ścieżkę zdrowia. Gardło mnie jeszcze boli i nawet myślałem, że będzie to ten pierwszy raz w tym tygodniu, że puszczę komunikat. Niestety tym razem odcinka nie będzie, bo go nie zdołałem zmontować, skończyć i tak dalej, ale wszystko wskazuje na to, że jest taka szansa. Zobaczymy jeszcze. To jest ta kiełbaska, o której od początku filmu opowiadam. Cudnie wygląda, prawda? Pięknie wysuszona i o to właśnie chodziło. Z dodatkową porcją gorczycy, bo jak widzieliście, to przynajmniej 2 łyżeczki jeszcze dosypałem i wcale to nie było za dużo. I pokazywałem też, jak wygląda lekko podsuszona, a to jest ten efekt docelowy, końcowy. Taki właśnie chciałem uzyskać. I co teraz? Teraz to będę sobie porcjami pakował próżniowo, a do wykorzystania, takiego jak opowiadałem, będę to kroił na bardzo cieniutkie plastereczki i chował sobie do pudełka. Takie po prostu kiełbasiane chipsy. Najlepsze na świecie. W związku z tym, że ciężko mi się gada, szybko pokazuję, jak to wygląda. Opowiem moje aktualne wrażenia smakowe, no i biorę się za montaż filmu. Do zobaczenia za chwileczkę. Aromat jest mocno, mocno podkręcony, bo to jest suche. I smak też będzie bardziej skoncentrowany niż taki, jaki był na początkowych etapach. Naprawdę kiełbasiane chipsy. Jakie to jest dobre. I dokładnie tak jak mówiłem, bo trafiłem właśnie na ziarenko gorczycy. Jak ona będzie rozgryziona, to intensyfikuje się ten smak. Ale w związku z tym, że im gorczyca dłużej przebywa w temperaturach takich pokojowych, a ta kiełbasa nie w lodówkowych, co prawda, ale trochę w pokojowych, a trochę w takich 10-12 stopni wisiała, to też mocniej słabnie. I nie ma się co tym przejmować, że jej tu będzie za dużo, bo nie jest. Pychotka.
Naprawdę bardzo dobra rzecz. Wspaniała przekąska na podróż, tak jak zaplanowałem. Będę tego miał trochę na jakiś czas i to jest czynność, którą co jakiś czas powtarzam. Albo to, albo beef jerky. Tutaj jest jakiś film. Bardzo fajne, bardzo smaczne i na pewno lepsze niż jakiekolwiek chipsy kupione w sklepie. W mojej opinii oczywiście. Zapraszam na kolejne odcinki. Jak się podobało, poproszę o łapkę w górę. I do zobaczenia. Lubicie suche kiełbasy? Dajcie znać, odezwijcie się. Napiszcie, jaka jest Wasza ulubiona. Na razie, hej, cześć. Zapraszam do zakupów w naszym sklepie. Obsługujemy zamówienia krajowe i zagraniczne. W naszej ofercie są sprawdzone wędzarnie i generatory dymu, szynkowary do robienia pysznych domowych wędlin, butelki, balony i prasy do wina, różne surowce do piwa, kapsle i kapslownice. Poza tym ruszty, kociołki, siatki, sznurki. Tylko u nas unikatowe i limitowane koszulki, wiele książek dla pasjonatów wędlin i innych wyrobów domowych. Serdecznie zapraszam.